Da, tako se lijepo ustaneš, a zašto ne znaš onda hodati sa 16 mjeseci? Sad bi tvoja teta Tina rekla, zna ona hodat, ali neće. Kako plešeš? Kako mičeš s guzom? Kako idu backyardigans, Java? Tako spavaš jako dobro. Šta su tu? Pahuljice su po ovom. Pahuljice. Šta su tu? Pahuljice? Tako spavaš? Dobro je. Di su pahuljice? A di je tika taka? Di je tika taka? Tamo. Bravo. Kako se ustaneš? Si jako umorna. Kako se ustaneš? Evo naše dvojezično dijete. Bravo, Koka, bravo. Di su lampice? Gdje je snijeg? Bok! Kako plješćeš, Ava?